Njengoba isihloko sithi be ready for what you have prayed for, iBhayibhile suggests that umthandazo is not just about ukwenza i-requests, but it's also about preparing one's heart and life to receive the answer. iBhayibhile emphasizes that being ready for what you pray for, it involves preparing your heart and aligning emotives zakho with God's will and acting in that faith. So, ngelixesha ndizonikezela ke ngoku kwizipika zethu who will elaborate more, basicacisele more on how thina as abantwana bakaKristu we can be ready for izinto esizithandazela zona. Ngexesha ndizonikezela ke ngoku olwethu asichazele more. Amen. Amen. Nayibulisa ibandla egama kaYesu Kristu mfana wethu nomvukeli wethu. Amen. Amen. Now I'm going to be talking under isihloko esithi how to prepare for what you have prayed for. So izinto that we should consider when we are praying is three that I would like to say before I dive in on how we can prepare for what we have prayed for. The first one is funeke sibe ready uba stewards for whatever we pray for in prayer. The second one is umthandazo uyakwazi expose that growth is still needed in us. And then the third one is, it is very important to ask uThixo, is this what you want for me? Do you want me to pray about this? So I think I will say into response is no. So we're going to dive into how then do we prepare for what we have been praying for. The first one is, it is very important as that we pray for equalities that we need in order to handle what we have prayed for. For an example, if you know what's a issue, or if you want a business, you're gonna pray to God and be like, so because in the issue, tell them equalities, the patience, equalities, the responsibility, the discipline, zonke ezo qualities that you need to pray for. So it's very important to pray for equalities that you need in order to be able to handle the mithandazo ithandazwayo. The second one is praying and asking God a character that is solid, so that whenever He answers umthandazo wakho, you don't compromise on your faith. So asking the Lord that the identity that is found in you. So that for an example, if you are with business be honest, be steadfast, be solid in you, because why? They understand that character is found in you, and as you done our work and you and this will. And then the third one is, the third one is it is very important how funeke open-minded. Uyazi about God can answer in many ways. We cannot pray to God no, it's different. So it's very important to be open-minded about how the Lord will answer in. And then the fourth one is asking uThixo that I say imphendulile umthandazo wakho nomthandazo beyintsikelelo beyiblessing ungabe umthandazo xa seyifika abe overwhelming ube like you are umthandazo yanzilele and maybe ndithandazela isidala for an example that abantu abathanda uyenza for an example ndithandazela umsebenzi ndimfumana lo msebenzi andistress andigobise ndingasamfuni anymore ucela uThixo that lo msebenzi andipha wona afike abe yijoy nepeace elifini yam uede ungathathi away things like mental health. And then the fourth one is understanding that in preparation would like it before you would like to see that as a waiting season. In the waiting season, it doesn't mean that it means that you must prepare for what you have prayed for. Okay, sometimes you can't by examples that but in other instances you must prepare, like for an example like something about service. And then I think that just because I am preparing myself for lomthandazo ndimozenzeleyo mayiphumelele lomthandazo wam, but James 2 verse 17 talks about that with ukholo olungenantsebenzo lufile useless. So when you are
preparing yourself for what you have prayed for. You are showing active faith in the Lord. You are being expectant by how? By preparing. And you are showing the Lord that, Bawo, I trust you enough that you can. So why? You are preparing. So that it's very important as a man to prepare what we pray for, so that I in blessings, why in Tana's way to answer is for man as a tale. Amen. Amen. As basesivile already nakulikhona ba isihloko sithi be ready for what you pray for. Esihloko iyangichukumisa indlela esithe saza ngayo. On Tuesday already, by the way, already likhona ngamantombi ngabantwana bami simile ingathi abantu baba confused ba because ndikhe ukuthi ngicela ku sister wakho uTogo lo mdala awuthi intombi yake ngubani sister wakho omdala sibecela nje uklarify lo ndawo bakho abantwana bami uthe kuthi so already likhona first from last. So what on Tuesday we already ufumana i-message uyandifonela mama siceliwe basizakwenza i-Sabbath school for this coming Sabbath. Ndimbuze ke mna i-theme izawuthini na athi kuthiwa it's an open Sabbath akuna-theme. Uyazi ke xa unganikwanga theme ingqondo iyabethabethana uvele ubelele i-theme umamelisisa uqumba amane andiyiva. So this other day on Wednesday, Monday, Wednesday, Fridays, ndidla ngoya Stellenbosch every mornings. I'm driving with this lady Okwenza a Hillsong. So on our trips every time sidibana siyathanda ukuthetha ngeBhayibhile okanye sifake noba i-podcast just to revive ourselves every morning. So on Wednesday nje baye nayifumana i-request on Tuesday intobana sisenze isabata for today. Afake intshumayelo ngozalwane I think Toby Roberts into ezinjalo ndilibele kodwa igama lakhe. Xa ndimamela ke uthi qatha kumtshi i-topic yakhe ithi preparing for what? How to be prepared for your prayer. Ndiyitsho ke ukuthi hayi man nansi lento nansi le ngoba into engibhidisayo Thursday ulikhona uthi mama do you know by the way intobana isifundo se-Sabbath school sithetha nge-warriors of prayer. So ndasitsho ngaphakathi hayi Thixo nyhani nenenenyanisi intobana utheni umsebenzi wakhe yathi iyathungelana. Ndingalibazisanga ndicela sityhileni sonke kwincwadi kaMark chapter 11. Mark chapter 11 verse 24. Nazayifunda apha esilungwini. Mark chapter 11 verse 24. Ifundeka ngolu hlobo. Therefore, I tell you, whatever you ask for in prayer, believe that you have received it, and it will be yours. Therefore, I tell you, whatever you ask for in prayer, call, believe that you have received it. And it will be yours. This verse, because believe it, it's yours, you've got it. But also, but for 5 years, for 10 years, but to 10 years because to put it in as humans, because it's very hard and when we pray, prayers are different. We have prayers where we are thankful.
asibulela mhlawumbe uthe eso sicelo sakho wathi masifumane, okanye we are rejoicing, siyavuyisana, okanye we are praising uThixo emthandazweni. But eye yandinika umdla yile ye-request, because thina xa se-request asinesicelo kuThixo uba makasiphe into ethile, as I just said, we're always hoping into yobana athi ayiphendule imithandazo yethu. But njena nento endixelelayo into yobana kutheni ndizoba frustrated okanye ndingazonwaba okanye ndizoba like ndingavi kamandi Thixo xa engathena engawuphendulanga umthandazo wam. Mna ke personally, as uba uThixo nami wandiblessa nabantwana ababini, it made me understand uThixo better as a parent, because ngoku xana uThixo engavumi ukundinika into ezithile, it's because nam ndikhulisile abantwana ndababona uba lena into bandimnikile ayizombeka ndawo. So God is like that to us. Ayikuthi akafuni usinika izinto, it's because yayijonga isituation yethu, abone lo mntana mbathi nomnika imali uyawulahlela nto umpheka. Some of us siyawuthandazela umtshato, mna ke shem sendisuka kuwe mna uyile mhlawumbi lenye yezinto ezabona uba ngoba ndathandaza rongo. So uthi ke ngoku uThixo uba ndiyakufuna ukunika mntanam, but le nto kusenokwenzeka uba ithini izawubhekelisa kumbona phakathi. So umngeni into yobana ke ngoku when we pray, we ask God, ndithandazile ne, uzosonga zandla ulinde kuye, uyathandaza, uziprepare wena for what it is you want to become. If you want to become a doctor, you become a nurse, uqala from grade 1 to prepare that gene until the day you pick up le nto ufuna uba yiyo. To end, because ndibona ixesha lethu ngathi listyile, ndifuna nje ushare a few things about this preparation of prayer. The first one is stay in your secret place. When you do prepare for Lord, you need to have a relationship yakho naye ithi isondelelane. You need to be aligned with the destiny uThixo afuna ube kuyo. Meaning into yobana you seek him, you pray, you fast, so that uThixo azokuhlebezela akubonise uThixo usibonisa ngendlela ezininzi through communication yethu naye. And the second one is to invest in your skills. Invest in your skills, build yourself for le nto uyicelayo kuThixo. Feed yourself to become what you want to become. Essentially, that's what it means. Eyokugqibela, know your weaknesses and your strengths. If mna ndicela utshata ndibe ndizibona uba andingumntu oxolelayo, ndingumntu ozeka kade umsindo, I mean like ndine-short temper, funeka ndicele eza weaknesses ndinazo zithini ziphele, so that ndizozongena emtshatweni ndinezi wrongdoings. To end off, I would just like to say, in our preparation for prayer, we need to align ourselves, our mind and hearts, with God's will for ourselves. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Siyabulela ke kwi-speakers zethu ngosicacisela how we can be prepared for izinto esizithandazelayo zona. Ukuyivala ke isaba school yethu sizocela sityhileni ku-number 89, then sicele usisithandile asivalele ngomthandazo.
siyakubulela Nkosi. Usigcinile Nkosi ekugcineni kweveki, wasinika Nkosi isabatha yakho engcwele Nkosi yami. Siyakubulela ke Nkosi ukuthi sikwazile Nkosi ukuvuka ekuseni seza Nkosi endlini ebizwa ngegama lakho ke Bawo. Siyakubulela Nkosi ngabakhonzazana bakho ke Nkosi abathe basinika Nkosi isabathi Nkosi yami ephakamileyo Nkosi. Esikhumbuzayo ke Nkosi ukuthi wena Nkosi unguThixo osivayo Nkosi xa sikhala kuwe ke Bawo. Sicela Nkosi usincede Nkosi that we might be able to sicele umoya engcwele usinike Nkosi ukulungisa Nkosi kwizimilo zethu kwi-characters zethu ke Bawo, ukuze Nkosi yami the fruit of the Holy Spirit might be evident in our lives. May we prepare Nkosi yami kwizicelo that we have in our lives as individuals Nkosi yami and as families. May we prepare ourselves Nkosi yami ngokuthi Nkosi sisondeze Nkosi elizweni lakho Nkosi ngamaxesha onke. Sincede Nkosi ukuthi Bawo sifune Nkosi silangazelele ke Nkosi ukuba sibe ne-relationship strong kunye nawe ke Bawo wami, sihambe kunye nawe njengo-Enoch Mandulo ke Bawo no-Moses ke Bawo abathe Nkosi yami bazikhethela wena ke Nkosi bahambe nawe Nkosi and they had a relationship with you. Help us each as individuals. Usigcine Nkosi ube nenkqubo Nkosi izawuthi silandele ke Bawo, ube nosapho Nkosi that was preparing and that was delivering i-Sabbath school this morning. Bless them dear Lord and bless your church at large. Benabe Nkosi basesezindleleni abazayo Nkosi ubasikelele ubagcine Nkosi. Siyacela zonke izinto sikubulela Nkosi ngegama kaJesu Kristu umfili wami, amen.